Acá también tenemos un licorcito para pasar el frío. Y la verdad quería aprovechar este momento ya que estamos tranquilos acá al lado del fuego tomando unos mates. Te quiero dejar para... Ahí se ven los pies. ¿No tenés pantufla? La tipa estaba como en casa, estaba mejor que en casa. Obvio. Le quería dejar para reflexionar, por ahí les sirve eh, a todos los que ven el canal. Eh, si bien esto es una paz, es una tranquilidad, es un cable a tierra, la verdadera paz no está acá. La paz está en Bolivia. En Bolivia y también Entre Ríos. Entre Ríos La Paz. Nada más que eso. Piénsenlo.